Dagitoy apan norsoro ngadda kadagiti linaon kadagiti sorsorat nga naggapu sa dilangit. Kadagitoy balikas kadagiti salmo ngayon tayo alaen kadagiti kay papanan na ang mabasa iti 49 iti 69. Dagiti natangsit nagparbuda itulbod. Isu nga digiti kakabsat nga paneknekan tayo met kadagiti gapuanan da nga adu dagiti ulbod nga limtuad laeng ditoy alubong. Isu nga makita yo kadagiti aramid met laeng gapu kadagiti gapuanan da. Maibusor kanyak kinuna iti Dios iti amin a pusok salimutan danto kadagiti alalagaden. Isu nga kakabsat no alaen tayo kadagiti kay papanan na digitoy asasao. Kailangan nga mirisin tayo ammon tayo kadagiti umiso akay papanan na. Kadagitoy kakabsat adu digiti pamaneknek ngayon tayo adalen akay papanan na. Isu nga kakabsat kailangan nga dawaten tayo iti Dios iti nananay a panakaawat ken panangammo kadagiti napudno a sasao. Iti mabasa iti Salmo 119 iti 56. Daytoy iti addaan kanyak ta salimutan dak kadagiti panorsorom. So di kita kakabsatin na ibagbaga nga salimutan tayo iti adda anay surat gapu kadagiti sao. So di kita kakabsatin tayo utuben amwen no kasano iti pamayan a panagdayaw iti Dios. Iti mabasa iti Salmo 51 iti 2. Bugwan nak iti amin kinadakes ko. So nga dito kakabsat ti ibagbagana nga kailangan abugwan tayo dagiti dinadakes asasao ken ugasan nak iti basol ko. So kailangan kapsat nga paugas tayo iti Dios kadagiti basbasol tayo di kita natawid kadagiti palaeng nagkakauna nga adda anay lanad iti surat nga kas mabasa nga isu ni Adan kini Eva di kita nga madi nga bunga nga kinnan idi kadakwada. So di kita kabsat nga imaldit kadagitoy no kasano itin tayo panangala kadagiti na imbag asasao. Kadagiti kabsat isu iti adda nga panakarupa iti Dios digitoy ak kinasayaat kadagiti sasao met laeng ngadda iti lokot iti pagbasaan. So di kita mabasa iti Salmo 64 iti 8. Iti kasta maitublak danto adagiti met laeng dilada iti maibusor to. So di kita kapsat ibagbagana nga adu digiti maitublak gapu iti dila met laeng gapu iti sao. So nga di kita kapsatin tayo annadan gapu kadagiti dila nga adu apakasulisugan ken gapu ti panunot. Isu nga di kita kapsat nga
napabatig nga imula tayo kadagiti panpanunot tayo mutlaeng gita anaimbag asa sao ket agyamanak iti Dios Ama manakabalin sa amin. Amen.